Yella yiwen la ixeddem les démarches. Netta wagi yettidir di twacult ur sɛin ara ayen akken izaden. Baba-s d afellaḥ, yemma-s d tameṭṭut n uxxam, acu lxedma, acu liḥala. Yuɣal mi t-id-twala akken xalti-s, iɣaḍ-itt ɛni, tenna-yas, keččini ad k-ḥesbeɣ am akken d mmi, nettat tettidir di Fransa, ad k-ɛawneɣ, ad xedmeɣ ayen umi zemreɣ, ad k-ḥamiɣ. Tura xalti-s-agi tesɛa mmi-s, tesɛa yiwen uqcic, yuɣal-d wagi am win i t-id-yekksen si lbir. Yeḍmeɛ ar xalti-s-nni, yefreḥ, lḥemdullah, yefka-yas-d Rebbi xalti-s-nni. Netta wagi ikemmel leqraya, almi d-yewwi ldiplum, idipuzi lviza-ines. Asmi d-yewwi lviza, yuɣal xalti-s-nni tesla. Yella wi s-yennan diɣenni. Mi tesla akkenni, tewhem, a ziɣ mani c'est sérieux. Netta wagi aqcic-agi yeḥrec. A yeḥrec mliḥ mliḥ. Yuɣal tenna-yas ziɣ mani c'est sérieux, ad d-iruḥ. Yuɣal ikcem-itt cciṭan. Les frais, aman, trisiti, lekra, ddawart akk daxel uqerruy-is. Yuɣal tendem. D acu texdem? Tekkes la puce-nni, tekkes akk lkunṭakt yid-s. Netta meskin s nniya-s yessawal-as. Yuɣal ur terfid ara. Yenna-yas i yemma-s ma tesɛiḍ numéro nniḍen. Tenna-yas ur sɛiɣ ara, d ayen akken kan i d-aɣ-d-tefka. Yuɣal ulac, la xebbar la wṣaya. Winna yeqqim ara di xalti-s-nni, isawel-asen i imeddukal-is, yenna-yasen ma yella i yi-tqablem. Yuɣal yella yiwen umeddakel-is akken i yezwar ɣer dinna iqɛed iman-is, yenna-yas arwaḥ ar dagi ur k-yettxaṣṣa wacemmek. Yenna-yas ur ttarra la ar nanna-k la ar xalti-k, ruḥ-d ar dagi. Ad k-beddeɣ ussan imezwura, kečč d argaz ad terfdeḍ iman-ik, ttekleɣ fell-ak, i s-d-yenna umeddakel-agi-ines. Yuɣal yexdem akkenni. Iruḥ ɣer umeddakel-is. Ameddakel-agi-ines yezdeɣ anda akken i tezdeɣ xalti-s-agi. Yuɣal wagi n lḥal yesɛa ladres n xalti-s. Iruḥ-d ɣur-s. Ad s-d-yesṭuṭub. Ad s-yesṭuṭub akkagini. Ulac. Ad s-yesṭuṭub. Ulac. Azekka-nni yuɣal. Ulac. Azekka-nni yuɣal. Ulac. Yuɣal xalti-s am akken ulac-itt. Netta ikemmel leqraya, yettidir ar umeddakel-is, yeḥrec, Rebbi yefka-yas leqraya, yexdem avocat, iqqar. Almi d-yiwwas yemlal-d xalti-s-nni. Yenna-yas a xalti, ɛerḍeɣ ad m-d-sawleɣ akka, akka, ḥwaǧeɣ-kem. A tenna-yas, a mmi, ɣlayet ddunit. Tenna-yas a mmi, mačči d nekk i k-yessufɣen tirga, ur zmireɣ ara. Tenna-yas ulac uɣilif i s-yenna. Umeɛna lukan kan i d-terriḍ di tilifun, i tekkseḍ kan ṭṭmeɛ-nni, i d-tiniḍ, a mmi, Allah ɣaleb, ur zmireɣ ara, dɣa d ayenni. Yuɣal iruḥ. Yeǧǧa-tt iruḥ, dɣa d ayenni. Seg imir-nni yegzem akk awal yid-s. Umbeɛd lḥu ya zzman. Wagini yeḥrec avocat, yeskfa-t Rebbi, yeɣra, yerfed-d iman-is. Yuɣal xalti-s-nni tesɛa-d yiwen uqcic d imceffar. Yesɛa l'affaire akkenni n tukerḍa annect-ilatt, yekcem akken akked yiwen n legrup, yuɣal d lḥebs direct, ad d-yeggri wammag. Hadi tnuda-d diɣen ɣef mmi-s n weltma-s-nni. Umeɛna, asmi d-tnuda fell-as, ur yerwil ara fell-as. Yenna-yas acu kem-id-yecqan a xalti? Tuɣal tenna-yas a wlidi, i yellan, i yellan, semmeḥ-iyi di leɛnaya-k ɣef wayen iɛeddan, semmeḥ-iyi akka, semmeḥ-iyi akka. Yenna-yas a xalti, ini-d tura d acu teḥwaǧeḍ. Nekk semḥeɣ-am asmi akken i nehḍer akken i m-semḥeɣ. Yuɣal yenna-yas a xalti, ini-d d acu kem-id-yecqan. Yuɣal tenna-yas d mmi, d mmi i ikecmen deg yiwen akken tebɣiɣ-t akkenni, atan ad d-yeggri waqil di lḥebs. Di leɛnaya-k wali amek ara txedmeḍ. Yuɣal yenna-yas-d a xalti tikkelt-agi-ni, xas ur iyi-tessufɣeḍ ara tirga-nni kemmini, wellah ar d ad tcerkeḍ, ar d ad tawiḍ amur-im di tirga-inu. Lukan i telliḍ tawwurt ass-nni, ahat ur tteffɣeɣ ara ass-agi d ayagi ad tettnadiḍ. Imi d-terriḍ tawwurt fell-i, zzɛif-nni-inem i yeǧǧan ad qellbeɣ, ad ḥerceɣ, ad ɣreɣ.